Peb saib Hmoob cov hneev. Rab yau koj 200 los? Tuaj tsuag xwb. Muaj tsuag tiag, tuaj tsuag. Lam tuaj tsuag. Ib rab loj no puas tsawg li? Tsis yuav, cov nyuag tuaj tsuag cov nyuag pheej mus qev neev xwb ces lam yuav los. Yuav los ces haj li hais, cov no, cov no koj yuav los cov tawv ntsis cov no yuav mus tej zaum muaj chaw dhia tuaj ua si tej. Cov neeg mas yog neev khi xwb. Cov no dhia tuaj khi tsis tua ncaj, los, cov los lees ho koj. Saib ub kuv yuav ib rab, rab no, ib cawg nkaus kuv, yus cov kwv tij nkaus hab cov txiv ntxawm xwb na, ib tug yuav ib rab ib cawg tab kuv noj tsiab no ces yawm noj tsiab no yus ua los ib rab 500. Kuv ces sawv daws mus tua leej twg nyob ces leej twg los rab hneev 500 no kuv tua kuv los rab 500. Ua rab ib cawg ua rab 500 rau nkaus los los. Nim no yam kev hwm puab ces puab pheej khi neev hab khi qhov li. Nyob tiag.